Чӑваш Ен наци телевиденийӗ «Эх, юррӑм, янӑра» ярӑмри ҫӗнӗ кӑларӑмпа паллаштарма васкать. Хальхинче эпир тӗлӗнмелле тарават та хӑйне евӗр Каҫал тӑрӑхӗнче пултӑмӑр. Кунта чӑвашсемпе мишер тутарӗсем ҫума-ҫумӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ халӑх культури пӗр-пӗрне витӗм кӳмен-и? Ҫак вӑрттӑнлӑхсене уҫса парас тӗллевпе эпир Урмай салинчи «Мишар» фольклорпа эстрада ансамблӗпе тата Каҫал салинчи «Каҫал» халӑх фольклор ушкӑнӗн пултарулӑхӗпе паллашрӑмӑр. «Эх, юррӑм, янӑра» кӑларӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр.